학교에서 가장 좋아하는 과목 묘사하기. 문장은 네번 반복해서 들려줄 거예요. 편하게 듣고 따라 해보세요. 제가 가장 좋아했던 과목은 항상 문학이었어요. Mi materia favorita siempre fue literatura. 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 Me encantaba leer y analizar diferentes tipos de historias. Me encantaba leer y analizar diferentes tipos de historias. Me encantaba leer y analizar diferentes tipos de historias. Me encantaba leer y analizar diferentes tipos de historias. Me parecía fascinante explorar diferentes mundos y perspectivas. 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 가장 좋아했던 책은 항상 강렬한 캐릭터와 감동적인 이야기가 담긴 책이었어요. Mis libros favoritos siempre fueron aquellos con personajes fuertes e historias emotivas. Mis libros favoritos siempre fueron aquellos con personajes fuertes e historias emotivas. Mis libros favoritos siempre fueron aquellos con personajes fuertes e historias emotivas. Mis libros, e Mis libros favoritos siempre fueron aquellos con personajes fuertes e historias emotivas. También disfrutaba aprendiendo sobre diferentes culturas y periodos históricos. También disfrutaba aprendiendo sobre diferentes culturas y periodos históricos. También disfrutaba aprendiendo sobre diferentes culturas y periodos históricos. También disfrutaba aprendiendo sobre diferentes culturas y periodos históricos. Creo que entender la literatura nos ayuda a comprender mejor a las personas. Creo que entender la literatura nos ayuda a comprender mejor a las personas. Creo que entender la literatura nos ayuda a comprender mejor a las personas. Creo que entender la literatura nos ayuda a comprender mejor a las personas. Me enseñó a apreciar diferentes puntos de vista y perspectivas. Me enseñó a apreciar diferentes puntos de vista y perspectivas. Me enseñó a apreciar diferentes puntos de vista y perspectivas. Me enseñó a apreciar diferentes puntos de vista y perspectivas. Todavía disfruto leyendo novelas clásicas en mi tiempo libre. Todavía disfruto leyendo novelas clásicas en mi tiempo libre. Todavía disfruto leyendo novelas clásicas en mi tiempo libre. Todavía disfruto leyendo novelas clásicas en mi tiempo libre. Me abrió la mente a nuevas ideas y formas de pensar. Me abrió la mente a nuevas ideas y formas de pensar. Me abrió la mente a nuevas ideas y formas de pensar. Me abrió la mente a nuevas ideas y formas de pensar. También mejoró mis habilidades de escritura y pensamiento crítico. También mejoró mis habilidades de escritura y pensamiento crítico. También mejoró mis habilidades de escritura y pensamiento crítico. También mejoró mis habilidades de escritura y pensamiento crítico. Mi materia favorita siempre fue literatura. Mi materia favorita siempre fue literatura. 저는 다양한 종류의 이야기를 읽고 분석하는 것을 좋아했어요. Me encantaba, leer y tipos de Me encantaba leer y analizar diferentes tipos de historias. 저는 다른 세계와 관점을 탐구하는 것이 매우 흥미로웠습니다. Me parecía fascinante explorar diferentes mundos y perspectivas. Me parecía fascinante explorar diferentes mundos y perspectivas. Mis libros favoritos siempre fueron aquellos con personajes fuertes e historias emotivas. Mis libros, e Mis libros favoritos siempre fueron aquellos con personajes fuertes e historias emotivas. También disfrutaba aprendiendo sobre diferentes culturas y periodos históricos. También disfrutaba aprendiendo sobre diferentes culturas y periodos históricos. Creo que entender la literatura nos ayuda a comprender mejor a las personas. Creo que entender la literatura nos ayuda a comprender mejor a las personas. 그것은 저에게 다른 관점과 시각을 감상하는 법을 가르쳐 주었습니다. Me enseñó a apreciar diferentes puntos de vista y perspectivas. Me enseñó a apreciar diferentes puntos de vista y perspectivas. 저는 여가 시간에 고전 소설을 읽는 것을 여전히 즐겨요. Todavía disfruto leyendo novelas clásicas en mi tiempo libre. Todavía disfruto leyendo novelas clásicas en mi tiempo libre. Me abrió la mente a nuevas ideas y formas de pensar. Me abrió la mente a nuevas ideas y formas de pensar. También mejoró mis habilidades de escritura y pensamiento crítico. También mejoró mis habilidades de escritura y pensamiento crítico.